Ĩtina wa ũsinda ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru nĩwaĩthw'a kĩthitũ kya wĩa ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ spika wa mbunge nene Moses Masika Wetangula. Amwe ma atongoi kyamanĩ kya DCP na ala meatĩanĩte na Waweru nĩmaweta kana ũsindi wa kyama kĩu ũnyuvaninĩ ũyũ ũnaĩ wonany'o wa kana Akenya nĩmatw'ĩte kũmwĩnũkya kana kwĩnũkya silikalĩ ũnyuvaninĩ wa mwakanĩ ũkĩte. Mwaka Mweũ wĩna maũvoo. One of us is here. Our party leader is in Meru, but we have his blessings to come and escort him, and we have the blessings of people of Nyandarua and the people of Ol Kalou. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya mũnene na wa ũtanu kwa mũyũmbe ũmwe wa kĩlio mbunge kya Ol Kalou, Douglas Kamau Waweru, ĩtina wake kũthandĩka myakonĩ ya mbunge nene atianĩte na ayũmbe kauta na ala meũkwata mbau kyama kya DCP. No, of course, we expect that, first of all, you know that we have gotten a striker. We now have gotten a striker. In our team, we have a very good striker. You saw how, you know, he has started off, and once he's sworn in, I'm sure that he will now work for the people of Ol Kalou and also help us liberate this country from Mr. William Ruto. And we have to ensure that this country is out of the lies and shackles of poverty that has been put by the William Ruto administration. Nthĩnĩ wa ĩseso yĩla yatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya katĩ Moses Masika Wetangula, Waweru nĩwaya kĩthitũ kũthũkũma na kĩthito ekali ma Ol Kalou. I, Sami Douglas Kamau Waweru, having been elected a member of the National Assembly, do swear in the name of the Almighty God that I will bear true faith and allegiance to the people and the Republic of Kenya, that I will obey, respect, uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Kenya, and that I will faithfully and conscientiously discharge the duties of a member of Parliament. So help me God. Atongoi ala meatĩanĩte na Waweru nĩmaweta kana ũsindi wa kyama kĩĩ kya DCP kĩlionĩ mbunge kya Ol Kalou ũnaĩ wonany'o wa kana ene nthĩ ma Kenya nĩmatw'ĩte kũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnene wa mwaka twathi. People of Ol Kalou stood their ground against any manner of intimidation, any manner of coercement, and even enticement through use of public resources in a bad way. So it's a new day for Kenya, and also I would say is a predicament of the 2027 elections. Hii uchaguzi ya Ol Kalou imeonyesha kinagaubaga Kenya mzima, watu watalinda kura zao, na wakilinda kura zao, William Ruto ataenda nyumbani mapema saa 2. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Mwaka Mweũ.